Yo soy Sara, o me pueden decir Vicky, y bienvenidos a mi canal. Y pues hoy vamos a hacer ahora sí un vlog, ya no vamos a hacer bromas. Mi primer vlog hecho. Mi primer vlog. Vamos a hacer mi lista. Pues hoy les voy a hacer no sé si les un unboxing o un vlog. Vamos a hacerle un unboxing. Esa es mi primer outfit. Miren, esta súper bonita de café. Por eso no quería que se viera a mí, porque parece un unboxing. Miren, estos y café. Está un poco cómoda. Bueno, sí está con algo épica. Y se ve que sí. Pero me encanta. Café y la dona y la tacita. Así se puede. Comenzamos y sigamos. 2, 3. Es una camisa normal. Y unos jeans, pero... miren. Está súper bonito. Como si estuvieran róticos. Ay, me encanta. Me encanta todo, amiguitos. Esto es todo por hoy. Estoy muy contenta. Y ya, entonces me compré rompero. Y me gustó mucho este. Yo creo que se puede usar así. Los hablan. Próximamente, en algunas semanas, me van a ir con esta ropa. Así que, prepárense. Y me ¡ay! Yo me iba a quitar enfrente de ustedes, amiguitos. Así que, bueno, este es el unboxing de hoy. Así que, bye bye. Yo no sé si subiré ahorita más. Yo creo que ya no. Ya subí como 5, este es el 5, así que yo creo que ya. Hasta mañanita. Cuídense. Y les voy a subir mi rutina de noche. Pero esto está hasta en la noche. Así que cuídense. Un besote grande. Adiós. Síganme y aprieten la campanita de notificación para que no se pierdan ninguno de mis videos nunca. Bye.